Ni bera ni da tomana tiko na noda rogoca na noda itukutuku ena tiki ni aua oqo, au na kerea ke rawa ni da bobo me dua na noda masu. Kemuni na neimami Kalou, neimami Dauveibuli, Kalou kaukauwa, keimami gadreva me keimami taura na tiki ni gauna oqo me keimami vakavinavinakataki kemuni na uasivi ni nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakayarayarataki mai ena neimami dui bula yadudua. Rawa ni keimami lokuca me keimami mai dabe ka veiwaseitaka na nomuni vosa. Keimami vinaka Turaga ni rawa ni ko ni vakayaloqaqataki keimami me keimami taura na gauna me keimami vakadirorogo vei kemuni. Rawa ni keimami veitosoyaki ena neimami ogaoga. Rawa ni keimami guilecava kina me keimami volekati kemuni ena neimami dau rogoca na domomuni. Ni yalovinaka Turaga ni vosoti keimami ena neimami bula druka, neimami bula gogo, sega ni keimami dau talairawarawa kina vei kemuni ena vuqa na gauna. Keimami gadreva Turaga mo ni yalovinaka ni ciqomi keimami, ni vosoti keimami, me vaka ni nomuni vosa e tukuna ni neimami ivalavala ca ga ena dau tawasei keimami tani mai vei kemuni. Keimami gadreva me keimami rogoci kemuni tale ena gauna oqo ena nomuni vosa vei keimami. Ni yalovinaka ni vukei keimami me keimami tu vakarau me keimami ciqoma na nomuni vosa vei keimami. Vinaka vakalevu sara na nomuni dau rogoca na neimami masu kei na neimami vakabauta ni ko ni sa sauma tale ga. Oqo na neimami masu, Jisu na isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Me vaka eda sa raica tiko mai na ulutaga eda veitalanoa tiko mai kina se da veiwaseitaka tiko, e vica tiko na iulutaga, tiko na ruku ni ulutaga levu oqo mo uvuca na davui. Da raica tiko mai na imatai ni wasewase ni ulutaga na wawa ena bucabuca o Sitimi. Oqo na kena ikarua ni wasewase eda na vakarau raica me da rogoca. Na ikuri tiko ga ni tukutuku eda rogoca tiko mai na imatai ni wasewase. Da na tekivu ena noda goleva na imatai ni noda taro e kaya tiko vaqo. Na noda raica tiko na italanoa ni ka me baleti ira na Isireli ena nodra vakasalataki mai vua na Kalou, na nodra biubiu ena ulunivanua o Saineai, ni bera ni biubiu, nodra biubiu na ulunivanua o Saineai, me ra gole ena vanua yalataki. A soli vei ira na ivakasala ni ka e vinakata na Kalou me ra kila rawa ni bera ni ra yaco na vanua yalataki. Na ka, na taro e basika kina me da taroga oqo. Kevaka sa o koya oqori na ituvaki ni bula e laurai ena keba ena gauna ni wawa takoso ena vanua yalataki, na mataqali rorogo ni davui cava e dodonu me rogo ena keba? Da raica na isau ni taro ena Aisea na wase 58 tikina e 1 kei 2. Kaya vaqo na kena rorogo: Mo kaci vakadomoilevu, kakua ni vakacegu, tabalaka na domomu me vaka na davui, ka vakatakila vei ira na noqu tamata na nodra talaidredre, ia ki na mataqali i Jekope na nodra ivalavala ca. Ni kila kemuni na wekaqu, da raica tiko mai na nodra sa toso ira na Isireli, ra sa lai keba, ra tiko vakawawa ena bucabuca o Sitimi. Na ka e yaco vei ira, na veika kece a tukuna vei ira na Kalou mai na ulunivanua o Saineai me ra vakayacora. Nodra sa mai tiko vakawawa e kea, era sa sega ni vakayacora na ka e vinakata na Kalou. Na veibasai ni ka kece a tukuna mai vei ira na Kalou me ra vakayacora, era vakayacora. Eda raica tiko ya ena Tiko Voli mai na Lekutu na wase 25. Ena nona kaya tiko na kena, na noda wilika tiko na tiki ni Vola Tabu ya, e vakaraitaka tiko vei keda na nodra laki tiko i kea vakakeba. O ira na Isireli era sa qai lai tiko veibutakoci kei ira na gone yalewa ni Moape, o ira na nona tamata. Raica na vakasama e tiko i kea, ni raica na vakasama ni veibutakoci, kena ibalebale e dua na veiwekani mai na taudaku ni veiwekani a vinakata na Kalou me ra tara cake o ira na nona tamata na Isireli vata kei koya na Kalou. Era sa vakanadaku ena veiwekani oya, era sa lai gole tani na nodra veiwekani, na nodra veimaliwai. Ia, Ni ra sa koya na veiwekani ya, koya e gadrevi kina me yaco na kaci vakadaumailevu me vaka na davui na kena rorogo. Me rawa vei ira na nona tamata na Kalou me ra vakila vakataki ira na cala ni gaunisala era sa gole tani mai kina ena nodra vakanadakuya na Kalou. Da raica na noda ikarua ni taro. Baleta na cava me rorogo kina na davui ni ivalu? Na ivalu ni cava? Da raica na kena isau ni taro ena noda wilika na itukutuku ni yalo ni parofisai ena dua na ivola ni vakatawa ni mataka mai na My Life Today. Kaya vaqo na kena rorogo. The line of demarcation between the obedient and the disobedient must be plain and distinct. We must have a firm determination to do the Lord's will at all times, in all places. Raica na imatai ni vakasama e tiko ena imatai ni yatuvosa. Na, the line of demarcation between the obedient and the disobedient must be plain and distinct. Kena ibalebale ya, ni gauna e uvuci kina na davui, me vaka na ka eda raica tiko mai ena Aisea wase 58, sa dodonu me tukuni vakamatata na bula ni noda talaidredre kei na noda sa sega ni muria tiko na nona inaki na Kalou, kei na ka e vinakata na Kalou me dodonu me muria. Sa da tiko na itabagauna, kemuni na wekaqu, sa da sega ni da via tukuna vakadodonu na ivalavala ca ena yacana dina. Sa da via tiko ena noda vanua, ena vanua me da vakalomavinakataka kina na tamata. Ni da sa raica na ivalavala ca, da sa sega ni vinakata me da vosataka vakadodonu. Ia na ka e tukuna tiko i ke, the line of demarcation between the obedient and the disobedient must be plain and distinct. Kena ibalebale, e dodonu me tiko na yalodei kei na yaloqaqa me da vakayacora na loma ni Kalou ena veigauna kece kei na veivanua kece. Sega wale ga ni vanua ni tutu ni vunau. Sega wale ga ni vanua ni noda mai vakamacala ena lesoni ni wilivola vakasigatabu. Vei keda na vakavuvale, ena loma ni noda vuvale, ena noda vanua ni cakacaka, e dodonu me da vakaraitaka ni o keda eda duatani mai vei ira era sega ni kila na Kalou. Kuria na noda raica na vakasama vata ga qori ena noda raica na Great Controversy, drau ni pepa 595. That time has fully come. The multitudes do not want Bible truth. Baleta na cava? Because it interferes with the desires of the sinful, world-loving heart, and Satan supplies the deceptions which they love. Da sa yacova mai na itabagauna me vaka ga eda sa raica tiko. Sa da sega ni vinakata me da rogoca na dina. Da sa sega ni vinakata me dua na itukutuku me rogo mai na itutu ni vunau me rawa ni tara na lomada. Da vinakata me rogoca na itukutuku e rogorogo vinaka i daligada, me da mai vakalomavinakataki kina, me da mai vakamarautaki kina. Kevaka e rogo mai e dua na itukutuku e kaukauwa eda vakadodonutaki kina, koya qo e tukuni tiko i ke. Ni sa raica na yalo ya na vu ni ca, koya sa na qai nona itavi na vakarautaka na veivakacalai me qai vakuria sara na yalo ni noda sega ni vinakata me da rogoca na itukutuku dina. E dodonu kina me da masulaka vua na Kalou me vukei keda, me da dau yalomalumalumu, me rawa vei keda ena noda mai wawa tiko ena bucabuca ni noda yacova na nona matanitu, me da tu vakarau, me da ciqoma na veivunauci ni dodonu ni rogo ni tukutuku ena rogo mai vei keda. Katolu ni taro. Na cava e qai lewa na Kalou me vakayacora o Mosese vei ira na Isireli? Ena nodra sa sega ni rogoca na lewa ni Kalou, da raica na cava e tukuna vei keda na iVola Tabu ena Tiko Voli mai na Lekutu na wase 25, ena tikina e 4 me yacova na tikina e 8. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo tauri ira kece ga era sa turaga vei ira na tamata, ka vakarubeci ira ena matanisiga vei Jiova, me mudu kina na cudru i Jiova vei ira na Isireli. Tikina e 5. A sa kaya ko Mosese vei ira na mataveilewai e Isireli, Dou dui vakamatea yadua na nona tamata era sa kabiti Peali Peori, oqo na kalou o Peali. Ka raica, sa lako mai e dua vei ira na Isireli, ka kauta mai ki vei ira na wekana e dua na yalewa ni Mitiani, yalewa tani, ena mata i Mosese, e matadra tale ga na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ni sa tagi tiko mai na katuba ni vale ni veitavaki. Ia ni sa raica ko Finiase na luve i Iliesa na luve i Eroni na bete, sa tu cake mai vei ira na isoqosoqo, au sa taura e dua na moto, ka muri koya na tamata ni Isireli ki na vale laca, a sa coka veituituitaki rau na tamata ni Isireli kei na yalewa ena ketena, a sa mudu kina na mate levu vei ira na Isireli. Dua na ka levu e yaco ena nodra talaidredre kei na nodra sini vakarogo lewa na, vua na, rogoca na lewa ni Kalou ira na nona tamata na Isireli. Vakatara kina na Kalou me yaco vei ira na ka e yaco me vaka eda raica tiko na veitikina eda sa wilika oti mai qo. Da taroga kina na taro. Eda marautaka li na Kalou me vakatauca na nona lewa ni veivakarusai? Na cava ga e dau vakayacora kina? Taro levu ya. Ia raica na ka e tukuna na Vakatekivu na wase 6 tikina e 3 me sauma vei keda na taro ya. A sa kaya ko Jiova, a noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti tiko kei na tamata me sa sega ni mudu. Ka ni sa vakaolewa tale ga ko koya, ia na nona gauna ena 120 na yabaki. Raica na ka e tukuna tiko i ke na iVola Tabu, ni nona Yalo Tabu ena sega ni veivala tiko kei na tamata ka sega ni mudu. Ni da raica, ni da taroga lesu tale na taro, e dau nakita li na Kalou me rawa ni vakayacora na veivakamatei ina keda maliwa? Dua tale na vanua e tukuna kina na vuku o Solomoni, e tukuna vaqo, o koya sa basuka na bai ena kati koya na gata. Ni da sini vakarorogo ena lewa ni Kalou, na Kalou ni biuta na ivakaro, e sega ni biuta wale tu ga vakaveitalia. Ni biuta tiko na ivakaro, e tiko na kalougata eda na rawata mai ena noda talairawarawa na ivakaro, e tiko tale ga na veivakatanaki kevaka eda sega ni talairawarawa na ivakaro. Me vaka ga na ivakaraitaki eda raica ni a soli taumada mai vei rau o Ivi vata kei Atama. Ena gauna a buli kina na vuravura, a qai tukuna vei rau na kau me rau a kana mai kina, kevaka drau na tara na kau oqo, mai na kau ni vinaka kei na ca, kevaka drau na tara, drau kana mai kina, se drau tara, drau na mate vakaidina. Ia, ni biuta tiko na Kalou na ivakaro ya me rau kakua ni kana mai kina, sa biuta tale tiko ga na ka ena yaco kevaka rau sega ni vakatalairawarawa se rau rogoca na ivakaro e biuta na Kalou. Vaka sara tale ga kina ena veivakaro kece e tiko ena nona vosa, kemuni na wekaqu. Na veika kece e biuta tu na Kalou, e biuta tu na nona nakita me rawa vei keda meda muria na ivakasala e biuta o koya ena noda vinaka ga kina. Me vaka e a biuta tiko o koya vei ira na nona tamata na Isireli ena gauna oya, dusidusi tiko vei keda ena nodra lako mera laki tarova yani na vanua yalataki, era na laki tiko vakawawa na ivakarau ni bula e dodonu mera bula kina. E ya na ka e a vinakata na Kalou mera vakayacora. Ni da raica na ikuri ni vakasama oqo ena noda raica tale na iVola Tabu ena 2 ni Timoci na wase 4, tikina e 1 me yacova na 4. Ka vaqo na kena rorogo: Ia kau sa vakarota ena mata ni Kalou kei Jisu Karisito, o koya ena lewai ira na bula kei ira na mate, ena nona rairai mai kei na nona matanitu. Mo vunautaka na vosa, gumatua ena gauna vinaka, ena gauna ca. Mo tukuna na ka e ca, mo vunauci ira sa cala, mo dau vakarota tiko na ivakavuvuli ka vosota vakalevu sara. Tikina e 3, ni na yaco na gauna. E vosa tiko oqo ena gauna nei Paula vei Timoci, ena vosa vavalagi, for the time will come. Ia, na gauna oqo, ni na yaco na gauna era na sega ni vosota kina na ivakavuvuli dodonu. Ia ena vaka na nodra gagadre ca, era na vakalewe vuqataki ira kina na nodra ivakavuvuli, ni sa qasikanunu na daligadra, a ra na vagolea tani na daligadra mai na ka dina, ka lesu ki na itukutuku wale. A tukuni tiko vei Timoci na gauna ya, na nona volavola tiko o Paula, Kaya tiko vaqo, ena yaco ena gauna mai muri, for the time will come. Era na sega ni vosota kina na ivakavuvuli dodonu o ira na tamata. Eda sega ni na rawa ni rai wavoki wavoliti keda na gauna oqo, meda raica ni da sa bula donumaka tu ena gauna oya. Na veika e yaco wavoliti keda, sa luluqa na bula ni tamata, ena ra bula wavoliti keda. Kemuni na wekaqu, ka ni rarawa ni luluqa ni bula oqori sa curu sara tale ga mai ena loma ni lotu. Sa sega ni laurai na duidui ni bula vei e dua e tamata lotu vaKarisito, e dua e sega ni kila na Kalou. Lai yaco mai ena loma ni nona lotu savasava na Kalou, sa sega ni kilai na duidui. Baleta na cava? Na dodonu ni rorogo ni davui, koya e dodonu vei ira na dau uvu davui, mera uvuca vakadodonu na davui, me rawa vei ira na nona tamata na Kalou, mera kila na duidui ni rorogo, ka ra kila na ka era dodonu mera cakava, sa sega ni rogo vakagumatua ena gauna oqo. Da taroga na, raica na noda ikalima ni taro. Na rorogo ni davui vakacava e vinakata na Kalou me uvuci ni bera ni takosovi na tai ni uciwai? Ni raica tiko, e vakatakilakilataki tiko na vosa ya, takosovi na tai ni uciwai. Na rorogo ni davui vakacava e vinakata na Kalou me uvuci ni bera ni takosovi na tai ni uciwai? Eda rawa ni kaya ni o keda, eda okati meda Isireli vakayalo, eda wawa tiko meda yaco ina tai kadua ni Joritani ena vanua na yalataki. Baleta ni ka eda vakanuinuitaka tiko na nona yaco mai na Turaga kei na nona matanitu. Ia na mataqali rorogo ni davui vakacava e dodonu meda na rogoca? Va na mataqali rorogo me vaka eda sa veivosaki tiko mai kina. Davui ni vakasoqoni vata, davui ni toso, davui ni marau se solevu, se davui ni valu. Ni da raica mada na cava e kaya vei keda na iVolatabu ena Joeli na wase 2 tikina e 1. Kaya na tikina oqo: Dou uvuca na davui e Saioni. Saioni, na nona lotu savasava na Kalou, se na rawa ni kaya vaqo, ena loma ni soqosoqo lotu. Ka kacivaka na ivalu ena noqu ulunivanua tabu. Me ra sautaninini ko ira kece ga. Sautaninini, kena ibalebale e dua na ivakaro, e dua na ka e dodonu me ra vakavakarau tiko kina. Me ra sautaninini ko ira kece ga na lewe ni vanua. Ni sa lako mai na siga i Jiova, ka ni sa voleka mai. Raica na ka, na mataqali davui e cavuti tiko i ke. Dou uvuca na davui e Saioni, ka kacivaka na ivalu. Kena ibalebale, mataqali davui vakacava e dodonu me rogo tiko ena gauna oqo? Na davui ni valu. Davui ni vakavakarau ki na ivalu. Ni rogo mai na vakavakarau ni kena yaco mai e dua na ka, ena solia vei keda na yadra, vakayadrata na noda vakasama, ena vakavuna sara tale ga meda raica ka vakatulewa na cava e dodonu meda cakava. Eda na kida tiko kina meda kila, kaya mada keda tiko ena loma ni vale oqo, qai sa rorogo mai na alarm ni kena sa yaco mai na kama, eda dau kila na mataqali rorogo ya. Sa rorogo, yaco mai na rorogo ya, au na sini lako tale meu lai davo meu moce. Niu sa raica, niu sa rogoca na rorogo ya. Niu sa rogoca na rorogo ya, au na tu cake, kevaka au kila ni tiko ena loma ni vale na luvequ, au na kacivi koya, au na vakasaqara me keirau dro vata i tuba. Se o cei tale keimami na tiko vata ena loma ni vale, keimami na veikacivi me keimami gole kece i tautuba. Baleta ni keimami kila ni rorogo ni alarm ya se na ivakaro ya e tukuna tiko mai vei au ni sa kama tiko, ni sa kama na vale, e dodonu meu vagalala tani mai na vanua au tiko kina. Na ikaono ni taro, cava na vuna e ganita kina me uvuci na davui ni valu e Saioni, me vaka na ka eda raica tiko mai ni tukuna tiko na parofita o Joeli? Rogoca na ikuri ni tikina oqo ena noda raica na ikarua ni tikina. E dua na siga butobuto ka loaloa, a siga ni o kei na butobuto levu, e roro tiko mai. Me vaka na mataka ni sa kida mai ena veiulunivanua, io, e dua na mataqali lewe vuqa ka kaukauwa. Sa sega sara e vaka kina e liu. Ena sega tale ga me vaka kina e muri. Ena veiyabaki ni tabatamata sa veitaravi. E dua na ivakaro e soli tiko i ke. Na vuna e dodonu me rorogo kina na davui ni valu, me solia na ivakaro ni yadra, baleta e dua na siga ni butobuto levu e roro tiko mai. Na ka e E rui uasivi meda raica kina na vakasama e tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, baleta ni Kalou e veivakaroti tiko vua na nona tamata. Ena nona tukuna, na siga e roro tiko mai oqo e sega ni vaka, e sega ni se bau yaco vakadua, me vaka ga ni tukuni tiko i ke. Sa sega sara ni vaka kina e liu, ena sega tale ga ni vaka kina e muri. Kena ibalebale, se bera vakadua ni tovolei, ena sega vakadua tale ni na qai yaco. Kena ibalebale e dua na siga vakarerevaki e dodonu me kauwaitaka tiko na veitabatamata na ivakaro e soli tiko mai oqo. Da lade sobu na tikina e 10 kei na tikina e 11. Sa na tavuki e matadra ko vuravura, oqo na veika ena yaco kina. Sa na yavala na lomalagi, ena vakatobo, vakabutobutotaki na matanisiga kei na vula. Ia na kalokalo ena sega tiko ni cila mai. Ia ko Jiova ena tabalaka na domona ni sa liutaki ira na nona mataivalu. Ni sa ka levu sara na nona ivalu. Sa kaukauwa tale ga ko koya sa vakayacora na nona vosa. Sa ka levu na siga i Jiova, ka rerevaki sara. Ia ko cei me na vosota rawa? Siga vakaivei na siga i Jiova? Siga rerevaki sara. Siga lailai? Sega. Tiki ni Vola Tabu e vakaraitaka tiko vei keda e ka levu. A qai kena ikuri tiko na tikina e ra, ia ko cei me na vosota rawa? Baleta na cava? E siga ni nona ivalu Kalou. E siga e kaukauwa, e sega ni dua ena vorata rawa. Eda na sega ni rawa ni vuni rawa mai kina. E dodonu meda vakavakarau kina. Rogoca na tikina e 12 kei na tikina me yacova na tikina e 14, e noda wilika sobu tiko ga na wase ni vola oqo nei Joeli. Ia oqo ga sa kaya ko Jiova, mo dou lesu mai vei au ena vu ni yalomudou, ka dou lolo tale ga, ka me vakawai na matamudou, ka ia na tagiyaso. Da cegu mada i kea meda raica lesu tale ga na tikina oqo. Na nona gadreva tiko na Kalou ena nona kauwaitaki keda, kei na nona gadreva me solia na ivakaro meda vukei kina. Kaya tiko kina o koya, dou lesu mai vei au ena vu ni yalomudou. Sega wale ga ni o koya, dou lolo tale ga, ka me vakawai na matamudou, ka ia na tagiyaso. Kemuni na wekaqu, e gadreva na Kalou na ivakarau ni noda lesu vua, me kua ni o koya ena lesu vua ena ka ga e taudaku. E vosa tiko oqo o koya, na lesu vua ena yalo ni veivutuni dina mai loma. Ia na vuna e tukuni tiko i ke, me vakawai na matamudou kei na nomudou tagiyaso, baleta e dua na itavi levu e vakayacori tiko na gauna oqo, koya e dodonu meda raica kina, ka kauwaitaka kina na veisorovaki e vakayacori tiko. Da vakuria ena noda wilika na tikina e 13. Ia dou dresulaka na yalomudou, kakua ni dresulaka na nomudou isulu, ka lesu vei Jiova na nomudou Kalou, ni sa dau yalovinaka ka yalololoma, sa berabera ni cudru, ka sa ka levu na nona loloma, ka sa veivutunitaka na nona via cudruvi ira. Dou, ena noda cegu tiko ena tikina oqo, ni bera ni da vakuria na noda wili vola, eda na raica na ka e tukuna tiko i ke na Kalou ena nona vosa tiko vua na nona tamata na parofita. Na vinakata na Kalou meda yalomalumalumu. Na ka dresu ni yalo e vinakata na Kalou, sega ni o koya na kena dresulaki na isulu, ka dresu ni yalo. Ena nona vinakata na Kalou me rawa vei keda meda vakadinadina ka vakila vakataki keda na noda sa mai wawa tiko ena vanua, ena bucabuca ni bera ni da yacova yani na tai ni Joritani. E dodonu me gauna ni vakavakarau. Baleta na Kalou e sa solia tiko vei keda na gauna meda vakarautaki kina ni bera ni yaco mai na gauna e rerevaki ka tukuni tiko i ke, Kalou e dau berabera ni cudru, Kalou e dau tu vua na yalo ni nona veikauwaitaki me rawa ni veivutunitaka na nona vakatulewa. Ia, me vaka ga na ka eda tikina, na tikina eda sa wilika mai liu, ena sega ni veivala tiko me tawamudu na nona Yalo Tabu. Kuria na noda wili vola ena noda lako sobu na tikina e 14. O cei sa kila Se na lesu beka ga ko koya ka veivutuni, ka laiva ki muri na ka ni veivakalougatataki, io na imadrali laukana kei na imadrali gunuvi vei Jiova na nomudou Kalou. E a na ka e gadreva na Kalou me yaco vei keda na veivutuni dina. Ni da lade sobu na tikina e 15, dou uvuca na davui. Da mai rogoca tale ke ni tukuni kina na tikina oqo. Dou uvuca na davui e Saioni, dou vakatabuya na siga me ia kina na lolo. Kacivaka me dua mada na isoqosoqo tabu. E gadreva na Kalou na isoqosoqo ni noda waraki koya, me sega ni soqosoqo e yaco kina na bula vakavuravura. Na bula ni noda veimaliwai ni veibutakoci vakayalo, koya e tukuni tiko, vinakata na Kalou me laurai vei ira na nona tamata, era tamata vakatabui, era tamata lomadina, era tamata era qaravi koya ena lomadina. E a na ka e tukuni tiko ni ke, me yaco na uvu davui vakadodonu me rawa vei ira na nona tamata na Kalou, me ra kila na ka e dodonu me ra vakayacora tiko ena nodra wawa tiko ena tai se na bucabuca o Sitimi ni bera ni yacovi yani na Kenani vou. Kavitu ni taro. O cei o ira e vagolei vei ira na irorogo ni domo ni davui? Da raica na iVola Tabu me sauma vei keda ena noda wilika na tikina e 16 kei 17 ena itukutuku vata tiko ga oqo e solia vua na nona tamata na parofita o Joeli. Kaya vaqo na kena rorogo: Vakasoqoni ira na tamata, vakasavasavataki ira na isoqosoqo, vakasoqoni ira na qase, vakasoqoni ira vata mai na gone, kei ira sa sucuma tiko na sucu, me lako mai na tagane sa qai vakawati mai na nona loqi, kei na watina mai na nona idavodavo. Ni da cegu mada i kea. O cei me ra vakasoqoni vata? O ira na tamata. Na cava e dodonu me yaco? Me yaco na veivakasavasavataki. E yaco i vei? E yaco ena isoqosoqo. O cei me ra na soqoni kina? O ira ga na qase? Sega. Tukuni tiko na tikina oqo, o ira na qase, o ira na gone, o ira na gone dramidrami, o ira na tagane vakawati, o ira na yalewa vakawati vou kece, kena ibalebale e vinakata na Kalou o ira kece na veimataqali tamata, na veitabayabaki kece, se na vei, mai ni qase me yacova na gone, e dodonu me ra vakasoqoni vata. E sega ni yalana na Kalou na nona vinakata me veivakabulai ena dua na itaba tamata se dua na itabayabaki ni bula. Ena noda kuria na noda wilivola ena tikina e 17: Me ra mai tagi na bete ena macawa ni curucuru ni vale kei na icabocabo ni soro, ka me ra kaya, mo ni yalololoma mai, Jiova, vei ira na nomuni tamata, ka kakua ni solia na nomuni votavota me vakarogocataki, ka me lewai ira ko ira na veimatanitu. Me ra veikayaka vakacava ko ira na veimatanitu, sa evei li na nodra Kalou? Ni sa sega ni vakayacori vakadodonu na itavi ena kena vunautaki vakadodonu na itukutuku, ena sega ni laurai kina na duidui ni ka e dodonu me laurai. Sa mai tautauvata kina na ivakarau ni bula vakalotu kei na bula vei ira era sega ni kila na Kalou. Na yaco na veivakasewasewani ena nona isoqosoqo tabu na Kalou. E ya na vuna eda raica tiko kina na nona veivakaroti tiko na Kalou vua na nona tamata na parofita o Joeli, me yaco me uvuci na davui ena nona Saioni se na nona ulunivanua tabu na Kalou. Me yaco vei ira na nona tamata me ra kila na nodra itavi, me ra rogoca na itukutuku, me ra vakila na itavi e dodonu me ra cakava, me rawa ni laveti cake tale kina na nona ivakatagedegede ni bula vakatabui o ira na nona tamata na Kalou. Da lade ena noda raica, lesuva tale mada na itukutuku eda sa veiwaseitaka mai ena gauna oqo se na tiki ni aua oqo. E dua na ka e dodonu me da raica ni wawa ena bucabuca o Sitimi, vakatakarakarataka tiko na noda wawa ena noda yacova na Kenani vou. E dodonu me gauna ni wawa ni vakavakarau. Vakavakarau ena cava? Matai ni vakasama eda na raica e levetaki tiko i ke, ena bula vakatabui ka yalododonu o koya e gadrevi me na vakatovotovotaki tiko ena gauna ni wawa, ena laki bulataki ena vanua yalataki. Kemuni na wekaqu, Na kena na takosovi na Joritani mai vei ira na Isireli ena gauna oya, nodrau wawa tiko ena bucabuca sitimi e dodonu me gauna ni vakavakarau. Nodra vakavakarau ena bula era na laki bulataka ena tai kadua ni uciwai. Vaka sara tale ga kina na noda waraki koya tiko na noda iVakabula ena gauna oqo, e dodonu me na noda gauna ni vakavakarau. Na ivakarau ni bula ena laki bulataki e lomalagi, e sa dodonu me vakatovotovotaki na gauna oqo. Kena ibalebale, na isulusulu, na ikanakana, na ivakarau ni vosavosa, e dodonu me laurai ni duatani mai vei ira era bula ena nodra sega ni kila na Kalou. Ena dodonu kina me uvuci tiko na davui, me veivakayadrati tiko, veivakayalomatuataki tiko vei keda ena noda waraka tiko na noda iVakabula. Na ikarua ni vakasama eda na raica me baleta na bula ni vakavakarau, ena bula dredre ni veivakatovolei ni vakabauta ena lako curumi ena gauna ni wawa. Meda vakavakarautaka ni sega ni na ka rawarawa na noda waraka na noda iVakabula. Eda na lako curuma eso na veigauna dredre eso. So vei keda ena vakatovolei na nodra vakabauta. Ena rawa ni yali eso na wekada. Ena rawa ni yaco eso na tauvimate. Eso na leqa vakayago ena tarai keda. Ena rawa ni vakayavalata kina na noda bula ni vakabauti koya na Kalou. Ena ganita kina meda kauwaitaka ni bula ni noda wawa me yacova na Kenani vou e bula ni vakavakarau. Dua tale, na gauna ni bula ni vakavakarau oqo e bula dredre ni veivakatovolei ni vakabauta ena lako curumi ena gauna sa oti na nona cakacaka na noda bete levu. Ena gauna oqo, eda kalougata ni da kila ni noda bete levu e se vakayacora tiko na nona itavi. Ni gauna sa na cava kina na nona cakacaka na noda bete levu, sa suka lesu na Yalo Tabu ena nona veivakauqeti tiko me rawa vei keda meda veivutuni. Kemuni na wekaqu, sa na gauna ni dua na gauna ni veivakatovolei levu vei keda. Baleta na Yalo Tabu o koya dau veivakayaloqaqataki tiko, dau veivakararamataki tiko, sa sega ni tiko vata kei keda. Ena dodonu kina meda vakavakarautaka tiko na gauna ni butobuto koya e tukuna tiko mai na parofita o Joeli ni da na yacova yani. Ka daumaka kina meda kua ni wele ena noda waraka tiko na noda yacova na tai kadua ni uciwai. Dua tale na vakasama e dodonu meda raica ena noda gauna ni wawa, e gauna ni vakatawa. Ena imatai ni vakasama eda na raica i kea, ena nona na sasaga na vu ni ca me veivakawelei ka veivakacalai. Baleta kevaka eda wele, eda sega ni vakatawa, Vola Tabu sa kaya oti tu ena 2 ni Pita na wase e 5 tikina e 8, ni o koya na vu ni ca e lako voli me vaka na laione sa dau tagi, a sa vakasaqara eso me tiloma. Kena ibalebale, na moce vakayalo e sega ni veiganiti kei na nona cakacaka o koya na vu ni ca, baleta o koya e sega vakadua ni moce. Na ivalu vakayalo eda na valu tiko kina, kevaka eda sega ni vakatawa, vu ni ca ena tagavi keda ena nona dai ni veivakawelei kei na nona dai ni veivakacalai. Eda sa raica ni sa yaco vakararaba tu wavoliti keda ena gauna nikua. Dua tale na vakasama, ikarua ni vakasama eda rawa ni raica mai na noda gauna ni wawa me baleta na vakatawa. Ena noda sega ni kila na gauna ena yaco vakasauri na lewa ni vakalou, o koya e sega ni dua e kila rawa. Na noda vakatawa, kemuni na wekaqu, salavata tiko kei na noda vakavakarau, eda na kila kina, eda na vakarautaka tiko kina na gauna ena curu, ena takoso kina ena noda bula o mate. Baleta o keda da sega ni kila na gauna ena kau tani kina na noda bula. Baleta na ituvaki ni bula ga eda tiko kina, ni da kau tani ena vuravura oqo, na kau tani mai vei keda na icegu ni bula ena vuravura oqo, na ituvaki ga ni bula oqori ena dau tu cake tale kina ena gauna e rogo kina na davui ni Kalou. Kena ibalebale, na gauna ni noda wawa e gauna ni vakatawa. Meda vakatawa tiko kina ni da kila ni mate eda sega ni lewa. Dua tale Gauna ni wawa e gauna ni masumasu. Na kaya nakita na Kalou me gauna ni noda wawa tiko ena bucabuca o Sitimi, se na gauna ni noda waraka tiko na nona matanitu, e gauna ni masumasu. Masumasu ena kerei tiko ga na kaukauwa vakalomalagi me rawa ni vorati rawa kina na meca. Sega ni da qai donumaka ga na Siga Tabu me da qai lai masu i valenilotu, sa qai o koya. Na masumasu e ka ni noda bula taucoko, me vaka ga ni masumasu e vaka ga na noda ceguva tiko na icegu ni bula. Sega ni dua na gauna eda na rawa ni kaya vaqo, au meu rawa ni vakatabu icegu mada me 2 na miniti se 5 na miniti. E sa vaka kina na noda gadreva na masumasu. Na ka ni noda vakanananu vakayalo. Da vakanananu, me da kerea vua na Kalou me vukei keda ena noda bula ni vakavakarau, bula ni wawa. Dua tale na vakasama, na ikarua ni vakasama eda laveta cake mai ena vakanananu ni ka me baleta na masumasu. Na masumasu ena vakadeitaka na yalo ni vakabauta o koya e gadrevi me vakaukauwataka tiko na yalo ni vakavakarau, e yalo ni vakatawa kei na wawa. E ya na ka ena vakayacora na masumasu. Vakadeitaka na noda vakabauta. Da raica mada na ka e tukuna tiko na Christ Object Lesson ena drau ni pepa 315. Me rawa ni vakadeitaka vei keda na veivakasama eso eda raica tiko mai me baleta na noda vakavakarau, noda vakatawa kei na noda wawa ni bera ni da yacova na vanua yalataki. Many who call themselves Christians are mere human moralists. They have refused the gift which alone could enable them to honor Christ by presenting him to the world. The work of the Holy Spirit is to them a strange work. They are not doers of the word. The heavenly principles that distinguish those who are one with Christ from those who are one with the world have become almost indistinguishable. The professed followers of Christ are no longer a separate and peculiar people. The line of demarcation is indistinct. Da cegu toka mada i kea ni bera ni da vakuria. Raica na ka e tukuna tiko i kea na yalo ni parofisai. Na duidui e dodonu me kune vei keda vata kei ira era sega ni kilai koya na Kalou. Kemuni na wekaqu, sa vaka e veivolekati mai na duidui ya, sa lai laurai mai kina ni sa sega ni dua na duidui. O ira era dodonu me ra okati ira me ra nona tamata na Kalou, me ra laurai ni ra duatani, koya e vakayagataki tiko na vosa vavalagi i ke, peculiar people, sa sega ni laurai na duidui ya, sa sega ni laurai na talei oya. Baleta na cava? Na laini koya e dodonu me laurai kina na duidui ni ka e vakaceceretaki kina na nona itovo na Kalou, koya ka dodonu me laurai ena bula ni tamata lotu vaKarisito, sa vakalolovirataki mai me rawa ni mai tautauvata ga kei na ivakarau ni bula kei na ivakatagedegede ni bula vei ira era bula tu vakavuravura. Dodonu kina, e ruiganita kina me uvuci na davui ena kena e matata, ena kena e dodonu. Baleta kevaka sega, o ira na nona tamata na Kalou era na sega ni kila na ka e dodonu me ra cakava. Da kuria na noda wilivola ena noda wilika na ikuri ni vakamacala mai na Yalo ni Parofisai. The people are subordinating themselves to the world, to its practices, to its customs, its selfishness. Raica na vosa ya, ni bera ni, raica na vosa ya, subordinating, kena ibalebale era sa lomasoli yani, era sa lomasoli ena ivakarau ni bula vakavuravura, ena kena ivakarau, ena kena vakarau ni bula taucoko e tukuni tiko na vakasama oqo. The church has gone over to the world in transgression of the law, when the world should have come over to the church in obedience to the law. Daily, the church is being converted to the world. Ni raica na ka e tukuna tiko i kea na Yalo ni Parofisai? Gauna cava e sa yaco me veisau kina na lotu ina bula vakavuravura? Sega ni tukuni tiko i ke vakayabaki. E tukuni tiko i ke daily. Ni vosa tiko i ke ena ka me baleta na nona lotu na Kalou, e sega ni vosa tiko i ke ena ka me baleta na valenilotu se na itosotoso. E vosa tiko i ke ena ivakarau ni bula ni tamata era vakatokai ira me ra lotu vaKarisito, se ra lewe ni lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai. Era curu tiko ena itosotoso ni nona itosotoso na Kalou, era waraka tiko ka ra namaka tiko me ra yaco ina nona matanitu. Na ivakarau ni bula e laveti tiko i ke sa sega ni laurai na duidui. E ya na vuna e ganita kina me rogo na rogo ni davui e matata kei na davui ni valu, me ra yadra tiko kina o ira na nona tamata na Kalou. Da kuria ena noda wilivola ena Patriarchs, Prophets and Kings, ni vosota, Prophets and Kings, drau ni pepa 140, kaya tiko vaqo na yalo ni parofisai ena noda wilika tale na itukutuku. Today, there is need of the voice of stern rebuke, for grievous sins have separated the people from God. Infidelity is fast becoming fashionable. We will not have this man to reign over us, is the language of thousands. The smooth sermons so often preached make no lasting impression. The trumpet does not give a certain sound. Men are not cut to the heart by the plain, sharp truths of God's word. Ni raica na ka e tukuni tiko i kea na vosa, na yalo ni parofisai. Gauna oqo, da sa bula na itabagauna sa dodonu me laurai, me rogoci na itukutuku e dei, e veivakadeitaki, e veivakadodonutaki. Tukutuku e rawa ni da kaya vaqo, e rogo, na rogo kaukauwa. Ia ena dodonu me rawa ni yaco kina vei ira na nona tamata na Kalou me ra kila na nodra ivalavala ca, me ra veivutunitaka na nodra caka cala, me ra kila na vanua era tiko kina. Baleta kevaka e sega, sa yaco me na ituvaki ni nodra bula, na bula era sa bula tiko kina, era raica ni bula, era bula wavoliti ira, era na nanuma ni sa koya tiko ga ya na bula, sa koya tiko na ivakarau ni bula ni wawa me yacova na Kenani vou, era na sega ni kila ni duatani na bula e dodonu me bulataki ena nona matanitu na Kalou. Ena ganita kina me vaka eda rogoca tiko na itukutuku oqo, me uvuci na davui ena kena e rorogo matalia, kena ibalebale ni rorogo matalia ya, rogo kaukauwa e matata, me rawa ni vakayadrata kina na noda bula vakayalo o keda eda namaka tiko meda yaco ina nona matanitu. So na gauna, kemuni na wekaqu, ni gauna qai rogo kina vei keda na itukutuku me dua e rogo kaukauwa na nona itukutuku, da sa digitaka meda sega ni vinakata meda rogoca. Ia au vakabauta mai na itukutuku eda rogoca tiko, eda veiwaseitaka tiko ena yakavi nikua, ena rawa ni vakadeitaki keda ni gauna eda rogoca kina na itukutuku e kaukauwa, e tara na lomada. Noqu masu ni na vukei keda na Yalo Tabu meda ciqoma ni qori na nona gadreva na Kalou me vakasalataki keda, me rawa ni da kila ni noda bula ni wawa e bula ni vakavakarau. Bula ni vakavakarau kei na vakarautaki na bula ina matanitu eda namaka meda na yaco kina. Baleta na bula ni bula vakavuravura, kemuni na wekaqu, e sega ni bulataki mai kea. Vola Dusidusi sa tiko, tukuna rawa tiko ni bula vakavuravura ena yaco tiko ga i ke. Nuitaka kina na lomaqu ena noda veiwaseitaka na itukutuku ni ulutaga ena wawa ni buca o Sitimi, ena vukei keda meda taroga na taro. E vakaevei na noqu waraki koya tiko na noqu iVakabula? E vakaevei na noqu wawa tiko meu yaco ina Kenani vou? Au wawa tiko ena yalo ni vakavakarau? Au wawa tiko ena yalo ni vakatawa? Au wawa tiko li ena yalo ni masumasu? Vei keda eda rawa ni okati keda meda dau uvu davui. Vakaevei na noda dau uvuca na noda davui? Da sa uvuca tiko ena kena e dodonu, ena kena e matata, se eda galuvaka, se eda sa vinakata meda vakalomavinakataka na tamata? Eda guilecava tiko ni tiko e dua e namaka me na da vakayacora na noda itavi, baleta na nodra na yalo o ira na wekada era rogoca na itukutuku eda wasea, na Kalou ena taroga ena noda, ena ligada na nodra yali. Noqu masu ni na vukei keda vakatautauvata na Kalou. ena noda rogoca na itukutuku oqo, meda kila na noda itavi kei na bibi ni noda itavi. Eda dau uvucavui, se da iliuliu ni vavakoso, se da ivavakoso. E bibi kece na noda itavi, baleta na Kalou ena saumi keda me vaka na noda ivalavala. Ni bera ni tini, au na kerea ke rawa ni da bobo tale, lolou na uluda me dua tale na noda masu. Eda sa masu. Neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi, keimami rui vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni loloma kei na nomuni veivakalougatataki. Rawa vei kemuni mo ni biuta tiko na ivola itukutuku, kedra itukutuku na nomuni tamata na Isireli, me rawa vei keimami, keimami vakatavulici kina o keimami, keimami bula tiko ena ivakataotioti ni gauna. Keimami sa bula tiko ena bula ni neimami wawa, me keimami yacova na nomuni matanitu. Keimami vakila ni neimami bula, keimami sega ni bula ena bula ni gadreva neimami Kalou me keimami bula kina. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sa solia tiko na gauna me rogo tiko na kena uvuci na davui, me rawa ni keimami vakayadrati, keimami vakauqeti, me keimami vakavakarau me baleta na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa tale vei keimami. Ni yalovinaka, keimami sureta na nomuni Yalo Tabu me cakacaka yaco tiko na neimami bula, me rawa vei keimami me keimami vakarautaki, tubu cake, ka rawa vei keimami me keimami veivakararamataki tale ga. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca na neimami masu. Keimami qai masu, sega ni dua tale na yaca keimami masuta, na yaca ni Luvemuni o Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.